Woi semuanya, jangan lupa ya pada di subrek. Diem-diem bae. Aduh, panas banget dah. Ah. Gersang amat ini muka, cebrik banget. Gak ada tukang-tukang ini apa kelenongan apa es yang lewat. Aus amat ya ini. Aduh. Lebih cepat muka gua. Es campur. Es campur. Es campur. Es campur. Lah, es campur noh. Tengah hari bolong gini makanya enak ini tukang es campur. Boleh juga nih, gersang-gersang gini mah. Bang, mari bang. Es satu. Mari, mari. Mau beli bang? Emang kuat di dagangan gua? Udah buru bikinin. Emang berapa duit sih? Pala lu kayak kalau ada harganya gue bayarin. Buruan bikinin. Udah nih, udah jadi nih satu nih. Nih bang nih, udah jadi. Iya. Gue cobain nih ya. Iya, udah jadi. Aset, enak bener. Enak meng segerin nih campur. Bisa banget lu bikin campur. Ah, siapa yang mau duain gua? Gue ngeracik semuanya. Bener gini caranya mah lu. Buset, laku banget deh ini mah jualan. Sampai habis tuh. Bikinin lagi dah. Begini. Kalian gue lihat bikinnya gimana sih? Kali enak mah ntar gue nyobain bikin. Ayo. Kamu masih kurang. Kurang, Es. Udah, gue bikinin dah. Udah, buruan, gue pengen lihat nih. Enak aja nih. Kayaknya buset, seger banget ini siang-siang. Buset. Duit amat dagang gini ya. Gua nih. Lah, nek jelek ini mah, Bo. Nenggaknya kayak tadi. 4 sehat 5 sempurna, bro. Ini mau gue makan jigong lu dah. Ih, buset. Tadi gua yang belum jigong tadi gua minum. Dan nurun. Buset, berak-berak ini mah gua dah. Tukang es bangke dasar. Makan tuh pendaringan lu tuh. Buset tuh. Curang banget lu. Beli sampai tukang dagang sampai diguyur-guyur gini. Ya elah. Ini mah banyak semut ya dah. Udah manis buahnya, disemutin aja. Woi semuanya, jangan lupa ya pada di subrek. Diem-diem bae.